Estoy en peligro de ser asesinado por esta cosa. No, sí, me pueden decir en los comentarios qué es. Qué miedo, se me está quedando bien. ¿Y si le tiro una piedra se la come? No manches, qué miedo. Vamos a intentar tocar a esto. ¿Se puede tocar? ¿Y si lo toco? No toques porque te pincha. Lo toco en las nalgas. Nada más así. Con la pluma. A ver, para que se vaya pájaro.